Nyob zoo na, hnub no txog hnub mus tas thab npab uas yog poj niam hnub, peb cov kwv tij cov niam txiv txiv tub sawv daws tuaj noj qaib ci ntses ci tim roob no ua si na. Tej me tub me nyuam tej niam tej txiv, tus laus tus hluas los sawv daws puav leej muaj lub suab luag ntxhi tuaj na. Hnub no yog poj niam hnub na, tshwj xeeb yog cov niam tsev pem no. Hnub no peb tuaj tam sim no peb nyuam qhuav rauv tau ib cub tawg loj loj ntawm no. Ib me ntsis peb muaj ncaim laub no ces peb mam li muab qaib muab ntses los ci rau nej saib na. Peb tuaj ib pab no muaj ib pab kwv tij lawv tuaj nyob rau pem saum roob ntau uas lub tsev teb no. No puav yog peb tib tsev Hmoob nkaus xwb na, tib tsev Hmoob, tib tus niam tus txiv xya nyias muaj nyias me tub me nyuam nyias muaj nyias neej tas xwb na. Tsis hlob tshaj plaws. Ob tug tij laug hlob tshaj hlo na. No tim peb lub zos na. Peb lub zos nyob tim hauv Vuam Hav txoj kev dawb dawb no mus kawg nkaus tom hauv muaj ob peb yim Hmoob tom hauv na. Tej roob tej hav no mas ib lub siab xis nkaus lub zoo nkauj tshaj plaws li na. Tau na. Tus nram no yog kuv niam na. Tus no yog kuv niam uas yug kuv na. Ho kuv niam tais tus nram lub tsho liab liab sab tom lub tsheb no na. Cov no puav leej yog cov niam tij, cov tub cov me nyuam. Peb txiv ces poob lawm na, tshuav peb niam hab peb cov kwv tij lawm xwb. Hnub no yog peb niam hnub, cov poj niam hnub, peb coj cov kwv tij sawv daws tuaj nrog peb noj peb haus ua si tim roob ib hnub no na. Tej tub tej nyab, tej me tub me nyuam, tus hlob tus yau sawv daws li na. Cov ib tsoom me kwv tij neej tsa sawv daws yeej paub tias hnub no ces nyob teb chaws twg los nej yeej yuav tus tswv rau nej tej poj niam me nyuam tib si. Txawm tias luag tej muaj muaj luag ua qhov zoo zoo los yus cov txom txom nyem ces yus ua ib qhov coj los noj coj los haus. Tsuas yog kom sawv daws ib cuab niam tub txiv nyuam sawv daws nyob qhav nyob zoo nrog lub xyoo tshiab xwb na. Caw ib tsoom me phooj ywg, nej cov twg tsis tau noj los nrog peb noj, nej cov noj ua ntej los ho nrog peb koom thiab na. Hais txog nqaij xwb ces muaj nqaij ntau na, nqaij qaib ci, nqaij ntses ci, nrog rau tej thaj vias, kua qab zib. Caw ib tsoom me phooj ywg sawv daws los nrog peb noj na. Ib xyoo muaj ib zaug xwb na, ib xyoo muaj ib zaug xwb. Txoj kev khwv ces txawm yuav khwv npaum twg los khwv tiam sis yuav tseg zog ib hnub coj los noj coj los haus na. Nrog nej cov niam tsev cov ob tug niam hab cov tub cov nyab sawv daws haus na. Hnub no yog nej sawv daws hnub los tsis muaj dab tsi, foom kom nej cov poj niam tsuas zoo nkauj, nej tus niam los muaj mob tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, nrog lub xyoo tshiab ua lub kaum roos peb tej me tub me nyuam na. Sawv daws ib tug hlub ib tug na. No los tom no yog peb yog txiv neej na. Los caw cov kwv tij sawv daws leej twg nyob deb nyob ze los ntawm no los nrog peb haus na. Neeg ntiaj teb tias hnub no yog poj niam hnub, zoo siab kawg kiag kuv niam koj yug tau kuv, los ua koj tub nyob tiam no. Hnub no tsis muaj dab tsi, kuv niam me tub coj koj mus noj mov, txhob kho kuv niam koj tsuas nyob zoo txhiab niaj pua xyoo, kom txhob muaj mob.